Teil on võimalus, kes ei taha kohe oma siis näoga alla võtta, oma kaamera kinni hoida, et imeline, super, aitäh teile kõigile, et nüüd on meil sessioon salvestub ja juba ütlen ka, et tänast kohtumist ette valmistas, et me ei ole tegelikult täna siia tõlkeid toonud siia kohtumisele just sellepärast, et esmased registreerimised olid kõik eesti keeles ja me oleme otsustanud, et me lisame sellele salvestusele hiljem siis tõlki juba inglise keeles ja vene keeles ja ukraina keeles ja siis jagame seda uuesti huvilistega, et kui sa täna eesti keelest nii hästi aru ei saa, siis tea, et me tegelikult selle sama salvestusega tõlgime ja juba siis jagame huvilistele tõlkeversiooni. Aga tere tulemast veel kord ja kiirelt enne kui me alustame ja ma hakkan oma slaide jagama, ma tahaksin anda tegelikult avasõnadeks sõna meie ühingu juhile Anu-Mall Naaritsale, kes natukene tervitab teid ja loob sellise hea meeleolu ja siis ma juba hiljem nagu esitlen seda programmi ja saame vastutada kõik teie küsimused. Tere tulemast kõigile, kes on huvitatud sellest, kuidas elu siin Eestis paremaks teha. Mina olen Anu-Mall Naarits, Visionist instituudi tegevjuht ja meie enda ettevõtte ajalugu on olnud, me oleme kaua olnud Eestis, aga me oleme ka varsti juba peaaegu 10 aastat koolitanud Ukrainas, natuke Armeenias, natuke Gruusias, mis tähendab seda, et kõik teemad, mis puudutavad seda, kuidas inimesed, kes jõuavad Eestisse teistest riikidest, peavad siin hakkama saama ja tegema seda nii, et nad tunneksid elust rõõmu meie samamoodi ja me saaksime tegelikult aru paremini sellest, mis on see mitmekülgsuse väärtus, mis annab meil mõista, kuidas oma kogukondi paremini toimima saada, paremini üles ehitada ja ehitada sellist suurepärast üksteise mõistmise tunnet. See on tegelikult see, miks meie seda projekti teeme. Nii et ideemeistrid on sündinud kogemustest, vajadustest, valudest ja nägemisest sellest, et koos me saame teha asju paremaks. Ja mul on hästi hea meel näha kõiki, kes siin täna on, meie sellised esimesed hoogsalt kaasamõtlejad, edasimõtlejad, panustajad. Ma olen täiesti veendunud, et koos me saame teha suuri asju ja ma tõesti tervitan teid siin ja annan kohe sõna üle oma tiimile, et te saaksite siis aru, mis meil plaanis on ja see annab võimaluse ka juba esimestes hetkedes siis koos kaasa ja edasi mõelda, et mida me saaksime selles projektis veel teha. Aga aitäh, jõudu, ma väga loodan, et ühel hetkel kohtume päriselus ka, mitte et see ekraani tagune nüüd vähem päris oleks, aga päris meie häkatonidel ja järgnevatel sündmustel. Jõudu, tere tulemast, koos on lõbusam, toredam, ägedam, jõuab kaugemale, nii et teeme koos. Aitäh, Anu-Mall. Ja minuga on siin ka Kadri Kadak, kes on täna mulle assistendiks. Kes on juba mõne idee esitanud, on temaga tuttav natukene, et on kõigile teile juba helistada jõudnud, aga Kadri aitab mind chati selle sõnumitega, et kui teil on mingi küsimused, pange kohe sõnumitesse ja mu esimene väljakutse on kohe jagada oma ekraani niimoodi, et kõik toimiks, nii et vaatame, kas meil õnnestub. Nii, et kas teil on vaade slaid ja ma kontrollin esimese slaidi ka, et nüüd toimis, jah? Kadri, ütle mulle. Ja, toimib. Ja. No suurepärane. Mina praeguses vaates teid ei näe, nii et kui midagi slaidis ei liigu edasi või kui te ei kuule mind hästi, siis Kadri, ole siis hääleks ja ütle mulle, et stopp ja võtame pausi ja teeme korda. Ehk siis tere tulemast ideemeistrite infopäevale. See on mõeldud osalejatele, huvilistele. Tahaksime võtta maksimumtunnikese teie ajast ja käia läbi olulisemalt, et millest me siis tegelikult täna räägime, on see just, et mis ideemeistrid on, kellele see on mõeldud, kuidas need ideed ja tiimid kujunevad, natukene sellest, mis toimub ideepäeval, natukene ka räägime sellest, et mida
millist tuge pakuvad meie mentorid, keda me oleme siia programmi kaasanud ja mida meie Visionestile teile pakume, mida te juurde saate sellest ja natukene ka sellest, mis toimub pärast ideepäeva. Aga alustame, et siis ideemeistrid on tegelikult programm inimestele, kes tahavad lahendada päris elu probleeme koos teistega. Päris inimestele, kes tahavad probleeme koos teistega lahendada. Ja me ootame siia ideid, mis aitavad tugevdada kuuluvustunnet, aitavad toetada osalemist ühiskonnas, parandada hakkamasaamist Eestis, luua rohkem sidet eri tausta ja kogemustega inimeste vahel ja kohe kindlasti ei ole see koht valmis projektidele. See on siia on väga oodatud igasugused poolikud mõtted, tähelepanekud, probleemid, mis vajavad tuge ja uusi vaatenurke. Et kui sa märkad midagi ühiskonnas, mis täna tekitab sulle tunde, et seda peaks tegema teisiti ja paremini, siis sina oled ideemeister ja oled väga oodatud meiega liituma siia programmi. Ja millised ideid me ootame? Nagu me ütlesime, et selline peamine motiiv on kuuluvustunne ja lõimumine meie ühiskonnas. Ehk siis näiteks on siia mõned ideed välja toodud, aga see ei ole kindlasti siis selline raam, kuhu kõik ideed peavad sisse mahtu, aga näiteks keeleõppe ja info ligipääsuga, töö eneseteostusega, haridus, noorte toetamisega, kogukonna sidusus, kultuuri, spordivõimalused, vaimsed ja sotsiaalsed heaoluga seotud probleemid, koostöö kogukondadega, et hea algusidee ei pea olema keeruline, ta ei pea olema ka unikaalne, et tõesti, kui sa näed mingit probleemi ja ka tead mingisugust lahendust, mida pole varem selle probleemi jaoks kasutatud, siis ka see on väga-väga hea idee, mida meile siia programmi esitada. Ja osalemine tegelikult algab siis meie enda kodulehelt ehk ideemeistrite platvormilt ja liigub samm-sammult kuni ideepäevani välja, mis on meil maikuus. Ehk siis sinu teekond siin programmis osalemiseks näeb välja selline, et sa esitad oma idee või siis liitud mingi olemasoleva ideega, mis on meil platvormil juba olemas. Selle samal platvormil ma kohe näitan ka, kuidas see välja näeb ja kuidas see platvorm toimib, aga seal samas tekivadki kontaktid ja kujunevad tiimid, ehk siis kui sa liitud või kui sa kutsud teisi oma sõpru, tuttavaid oma ideega liituma, siis täpselt teist saabki üks meeskond, kes hakkab seda ideed edasi arendama. Samas saad sa ka parem aru saama sellest formaadist ja ootustest, mis on ideepäevale eelnev selline eelhäälestusüritus, kus me toome kõik tiimid kokku, kes on häkatonile pääsenud ja või selle ideepäevale pääsenud ja teeme teiega ühise sellise veebiürituse, kus te saate oma tiimiga paremini tuttavaks ja ettevalmistuse siis selleks ägedaks ürituseks. Siis on meil ideepäev, kus koos meie mentoritega, koos meie metoodikaga saate teie arendada ideed oma tiimiga edasi ja natukene ka ette see, et pärast häkatoni päeva saavad ka ideed ise kandideerida meie jätkuprogrammi ehk meie inkubatsiooniprogrammi. Ehk siis sealt on veel üks samm edasi, aga sellele inkubatsiooniprogrammile me täna ei keskendu, et täna on meil siiski fookuses eelkõige just meie see ideepäev ja sellega seonduv. Nüüd ma korraks tahan jagada veebilehte, kus on ideede kogumine, et ma lõpetan siin korraks jagamise ja võtan uuesti ja proovin uuesti jagada ja siis Kadri saab kommenteerida, et kuidas sel korral õnnestus. Ja nüüd peaksite nägema. Nii. Kas mul on see kuidagi võimalik? Nii.
et siis ma usun, et mõned teist on juba selle lehe üles leidnud, ehk siis on ideemeistrid.visionest.institute. See on selline päris meie jaoks päris uus lahendus, mis on loodud sellisele üritusele. Ja siin see on, ma tahaks öelda, et see on väga lihtne. Ma kaotsin oma hiire ära. Vabandust. Nii, ma üritan nüüd. Nii, okei. Nii, nüüd peaks liikuma ka ekraan. Jah, väga hea. See on väga selline lihtne, kus on, eelkõige on siin olemas siis kõik meie selle programmiga seonduvad üritused, tegevused, ajajooned ja nii edasi. Ehk selline peamine esimene leht ongi see, kus on kohe kiirlink on minna oma ideed esitama või siis ideega liituma või saama inspiratsiooni. Ja nagu te näete, minul on juba siia konto tehtud ja on ka märguanne minule, kuna mul on siin konto, et mul on natukene informatsiooni puudu. Siia tuleb ka kohe kõik uuem info sellest, et mis on meiega programmiga seonduvad üritused ja info juba selle programmi kohta ja ka väike ajajoon, kuidas meil tegevused lähevad. Kõik salvestused tulevad samuti sellele lehele. Aga muidugi kõige olulisem sellel meie platvormil on siis tõesti liitu tiimiga. Ehk siin on juba väga-väga ägedad inimesed meid üles leidnud ja meil on juba esitatud 5 ideed, mis on siia avaldatud ja mis tegelikult täna juba otsivad endale meeskondasid. Ja me näeme siin, et noorte heaolu päev, vaimne tervis, suhted tulevikus, nendel on tegelikult tiimis juba 4 huvilist ja neil on peaaegu tiim täis, ehk siis väga tubli. Me otsime ideid erinevates kategooriates, et me otsime tegelikult ideid hariduses, me otsime neid kultuur, sport, kohalik omavalitsus, töö ja ettevõtlus, sotsiaalne tugi ja rahastus ja koostöövõrgustikud. Ehk siis, kui teil on mingi idee, siis ta võiks ühe neist kategooria alla ära mahtuda. Idee esitamine on ülilihtne. Seda lihtsalt võtta siia nupu. Meil on siia loodud ka väike tehisaru abiline teile, et kui sul on keeruline oma mõtteid sõnastada või tahaksid natukene AI abi oma mõtete selguse loomisel, siis alati on ta sinu jaoks siin olemas, aga sa ei pea seda kasutama absoluutselt. Ja siin on väga lihtsalt, tulebki ära kirjutatud kohustuslikud väljad täita ja lõpus idee esitada. Ja kui on idee esitatud, siis juba minu hea kolleeg Kadri võtab sinuga ühendust ja küsib su käest mõned küsimused ja me avalikustame idee. Kui sind aga kõnetas mõni siin all olev 5 ideest, siis väga lihtsalt saad sa vajutada seda nuppu ja sa saad selle ideega liituda. Ehk soovin liituda ja olla selle meeskonna liige. Meil on siia sisse loodud inspiratsiooniala. Ehk siis on meil ka ideid, mis on tegelikult esitatud ja idee esitaja pole soovinud olla selle idee nagu vedur. Ja need on siia tulevad ideemeistrite inspiratsiooniavale ja neid ideed võivad igaüks võtta ja kasutada ja öelda, et tegelikult mind nii kõnetas see mõte, näiteks siin on kodukoha kaasa ja maapiirkonna uustulnukate võrgustik. See idee on meile tulnud anonüümselt. Me ei saa seda avalikustada ega sellisel kujul hackathonile võtta, aga kui keegi seda loeb, et tegelikult see on nii hästi sõnastatud, et mina tahaksin selle eestvedaja olla, siis täpselt siit saabki panna, et soovin liituda ja kohe saad sina selle idee omanikuks ja saad olla selle meeskonna juht. Ehk siis me oleme selle loonud, et oleks võimalikult lihtne ja võimalikult mugav kasutada. Aga ma ütlen, et see on ka arendustöö, ehk siis kui sa jõuad siia lehele ja sa leiad, et midagi justkui ei tööta või sa oled kusagile kinni jääda, siis kindlasti võta meiega ühendust.
ja me vaatame siia sisse, et nagu ma ütlen, et see on siiski meil arendusjärgus praegu ja me hea meelega võtame igasuguse tagasiside vastu. Loomulikult on selle lehel ka võimalik näha projekti infot. Siin on kõik meie artiklid, mis on avaldatud selle programmiga seoses ja esita idee võimalus. Ja see on tegelikult väga lihtne. Ideid saab esitada eesti keeles, inglise keeles, vene keeles või ukraina keeles. Kogu see platvorm on üles ehitatud samamoodi 4 keeles. Ehk siis, et sina, isegi kui idee on esitatud inglise keeles või ukraina keeles, siis sina kasutajana alati seda keelt, mida sina oled valinud. Küll aga, kui sa idee esitad, siis sa valid endale meeskonnaks töökeele, ehk siis liitujad teavad, et sinu meeskonnas te hakkate ajusid ragistama näiteks just eesti keeles või inglise keeles, et me saaksime selleks valmis olla. Loomulikult on meie poolt on olemas teile pesadesse tõlketugi, ehk siis, et me väga ootame, et iga meeskonnaga liitub vähemalt üks ka eesti keelt mitte emakeelena rääkiv meeskonnaliige. Ehk siis teie esitate idee, minu hea kolleeg Kadri võtab teiega ühendust, teeb mõned täpsustavad küsimused, me avaldame idee ja siis, mis siis edasi saab? Nüüd ma tahaksin tagasi minna jälle siis, üks moment. Nii, täna on väga kapriistne. Nii, nüüd ma lähen tagasi slaididele, et Kadri võib panna meile chati selle veebilehe, kui te pole see või uudistamas käinud, siis te teate, et see on meil olemas. Ja ma jagan uuesti oma esitlust. Nii. Nii, kuidas teil on nüüd vaade? Ma mõtlen, kas teil on... Nii. Ja, et siin on ka QR-kood, millega saab selle veebilehe kirjad avada või siis tõesti Kadri paneb meile chati selle lingi, kust saab siis ideed esitada, saab meeskonnadega liituda, nii edasi. Ehk siis, mis siis edasi saab? Sa oled oma idee meile esitanud, Kadriga oled rääkinud, me oleme idee avalikustanud. Nüüd on oluline, järgmine samm ongi siis tegelikult oma ideed jagada kogu maailmaga, Eestiga ja ka laiemalt maailmaga, miks mitte. Ehk siis lehel on väga lihtne funktsioon, et jaga oma ideed sotsiaalmeediasse, väga lihtsalt saab võtta sealt endale oma idee jagamislingi, miks mitte teha TikTok videosid ja lihtsalt tuua see rohkem ühiskonna tähelepanu alla, et tegelikult selline probleem on ja see on üks võimalik lahendus. Ehk siis väga tihti inimesed tunnevadki üksteist ära läbi murede ja väljakutsete. Teine asi, mis juhtub teie ideega on see, kui ta on sellises, ma tahaks öelda nagu värbamisrežiimis, on see tegelikult, et teie ideed tegelikult jõuavad ka 3 väga ägeda mentori töölauale. Ehk siis me oleme siia protsessi toonud 3 toredat erineva valdkonna mentorid, kes annavad teile tagasisidet. Ja see ongi see, et selline esimene tugi, mis te saate oma juba idee esitamise faasis on see, et pärast idee esitamist saate tagasiside 3 mentorilt, kes tegelikult vaatavadki teie esitatud ideed eri vaatenurkades, nad on erinevate taustadega, aitavad natukene probleemi ja sihtrühma täpsemalt sõnastada, mõtlevad natuke teiega kaasa ja kuidas seda ideed saaks veel tugevamaks teha. Võib-olla toovad mõne küsimuse juurde, võib-olla mingi tähelepaneku enda valdkonnast. See tähendab seda, et kui te tulete juba idee päevale, te ei alusta päris nullist. Et iga osaleja saab sellise sisulise tagasiside meie käest juba ja selgema mõttega kohale tulla. Ja nüüd tõesti iga idee saab tagasiside, vaatamata sellele, kas sa saad meeskonda kokku, kas sa saad tulla meie idee päevale. Iga idee, mis tuleb läbi platvormi ja on seotud inimesega, ehk siis anonüümsetele ideedele me ei saa anda tagasisidet, sest et see pole kontaktandmeid, kellele seda edastada. Nii et kõik saavad meie mentoritelt, 3 mentorilt tagasiside.
natukene ka, et kes need meie 3 mentorit on. Üks moment. Nii, hakkas tööle jälle. Et meil on, valisime siia 3 erineva taustaga väga ägedat professionaali. Ehk siis meil on Triin Soone, kes on Eesti Lastekirjanduse Keskuse direktor ja toob siia sellise kultuurivaate, ehk siis kuidas sellised kultuurialgatused saavad mõnikord olla väga ägedad ühiskonna sidujad. Meil on Karin Kiviste, kes on Creatomus Solutions OÜ liige ja ta on ka strateegiline ärijuht. Et tema toob teie ideele sellise nagu ettevõtlussuunalise vaate. Ja meil on Anneli Ohvril, kes on tegelikult üliäge ühiskondlike algatuste vedaja. Ta on algatanud Teeme ära liikumise, Minu Eesti mõttetalgud. Tema toob siis sellise sotsiaalsete ideede võimestamise kompetentsi siia lauda. Ehk siis nemad 3 vaatavad sinu ideekirjeldusele peale, annavad sulle nõu ja kui sa oled nende tagasiside saanud, siis tegelikult saad veel oma ideed täpsustada. Et meil on siin, Annu, aitäh sulle, et saad oma ideed veel täpsemaks kirjutada, enne kui me siis selle lõplikult avalikustame. Nüüd siis ideepäevast endast natukene, et ehk siis me oleme jõudnud sinna, kus me oleme, meil on, ideed on korjatud, meeskonnad on komplekteeritud, me oleme igasse meeskonna leidnud ka ühe siis rahvuselt mitte-eestlase, kes aitab meil tuua sellist lõimumise vajadus ja probleeme paremini meie nagu konteksti arusaamaks. Me oleme saanud oma ideele esmase tagasiside, oleme ideed veel paremaks teinud ja nüüd on tõesti aeg siis jõuda ideepäevale. Umbes nädal enne ideepäeva, nagu ma ütlesin ka, on meil selline eelüritus, kus me tuleme kõik tiimid kokku ja me räägime täpsemalt läbi, kuidas olla valmis, kuidas ette valmistada selleks mõnusaks ajude ragistamiseks siin meie enda T1 keskuses. Kuupäev on paigas, on 13. mai. Meil on asukoht paigas, see vägev üritused toimuma T1 keskuses ja loomulikult ka veebis, ehk see on ka hübriidis. Ja me oleme enda jaoks planeerinud väga ägeda sellise Playa keskuse, ehk siis selline, ta on bowling saal, aga meie muudame temast sellise väga vinge häkatoni pesa, kus me saame tekitada pesad igale meeskonnale ja mõnusa sellise koha, kus mentorid saavad teie juurde tulla, teid toetada. Ehk siis ideepäev on koht, kus idee liigub edasi mõttest selgema lahenduseni. Ja ideepäeval meil on kokku see 3 sprinti, kus igas konkreetses sprindis te oma meeskonnaga liigute sellega ideega täpselt rohkem detailsemaks. Te sõnastate oma probleemi, saate ka omavahel tuttavaks ja ka teiste tiimidega tuttavaks. Koos töötate läbi, kuidas te idee võiks päriselt toimida. Saate päeva jooksul natukene suunamist, tagasisidet meie mentoritelt ja päev lõpeb sellise ägeda, nagu ikka, ägeda esitlusega. Ehk siis iga tiim valmistab ette siis sellise pitchi, mida juba kõigile teistele esitleda ja saate samamoodi väga hea tagasiside siis meie mentoritelt ja ka külalistelt, kes meie päevaga ühinevad teises pooles. Ideepäeva eesmärk ei ole selline nagu valmis projekti sõnastamine, vaid pigem on see sellise oma idee tugevam ja tugevam tiimi moodustamine ja parem arusaam, kuidas edasi liikuda. Nagu me ütlesime, pärast ideepäeva on meil jätkuüritusena tulebki selline, me kutsume seda idee praktikumiks, eks seda idee saab veel edasi arendada, minna sellega veel süvitsi, sellest luua selline töötav prototüüp. Ja ideepäeval on samamoodi, me oleme sinna toonud ägedad mentorid, ehk siis me ei jäta mitte ühtegi tiimi ja mõtetega üksinda. Meil on mentorid ja nemad on teile abiks, et ideed saaks selgemaks ja tugevamaks ja realistlikumaks. Ja nad on meil erinevatest valdkondadest jälle, et anda teile võimalikult laiapõhjaline selline vaade oma ideele.
meil on kogukonnatööst, meil on haridusest, noorsootööst, avalikust sektorist, KOV-idest, kultuurist ja nii edasi. Ehk siis meie selline mentoride taust on väga erinev, mis tähendab seda, et teie ideed ei saa näha, saab vaadata nagu väga paljudest erinevatest vaatepunktidest. Ja natukene vaatame ka, et keda me oleme kutsunud ideepäevale, et meil on ideepäeval on meil teile 5 mentorit. Ehk siis me oleme nad planeerinud sellised, et umbes igale mentorile jääks kusagil 2-3 tiimi mentordada ja loomulikult me ka saame neid mentoreid ka külastavad teid täpselt siis, kui teil oleks vaja sellist ekspertiisi. Aga meie tiimis on Aivar Roop, kes on Kohila valla arendusjuht. Tal on ta väga paljude selliste startupidega seotud, ta on olnud ajujahi žüriis otsustaja kohal ja nii edasi, et ta on väga-väga hea taust avalikus sektoris, ehk see mõistmine, kuidas selles sektoris näiteks rahad liiguvad, kuidas ise ühte sellist head algatust alustada ja kuidas tegelikult teha ühiskonna jaoks oluliseks. Meil on Kairit Lindmäe, kes on sotsiaaltöö valdkonna ekspert. Tiiu Talviste on Saaremaa valla kultuurijuht, ehk temal on selline hea kultuuritaust, et kuidas ühe piirkonna kogukonnad panna koostööd tegema. Meil on Kadri Haljas, kes on vaimse tervise ekspert, Anneli Teelah, kes on tegelikult Virumaa Töötukassa juht. Ehk siis jälle võimalikud erinevad vaated toome kokku koos teiega, et teid sellel toetama. Ja mida me tahame siis teile ideepäeval juurde anda, on see, et tegelikult et see ideepäev ei ole selline ainult lihtsalt arutelu, et me tahame, et oleks selline juhitud arenguprotsess teie jaoks, et meie poolt on teile sellised selged sammud, kuidas ideed edasi mõelda, töölehed, virtuaalsed paberil ehk konkreetsed raamid, mis aitavad teil seda probleemi ja lahendus sõnastada. Meil on modereeritud ja toetatud tööprotsess, ehk siis me aitame teid tuua punktist A punkti D. Võimalus saada kiiret tagasisidet, sisulist, ehk siis nii oma ideele, sest et me oleme ju T1 ja siin võib minna ja küsida kõigi käest, et kas see probleem on päris või on meil tõesti mentorid, kes on erinevates valdkondades, kes annavad selle sisevaate teile. Võimalus oma ideed natukene testida ja loomulikult annab see teile nähtavuse. Ja meie hoiame tempot, sellist selgust ja turvatunnet. Ja nagu me ütlesime, et meie poolt on ka tõlkeabi teie meeskondadele, meil on sellised tiimipesade hoidjad olemas, ehk siis see päev on teie jaoks hästi selline hoitud ja inspireeritud. Meie tuumikmeeskonnas on Kadri, kes on meil selline kogukonna hoidja, meil on Rain Räsmelt, kes on meie kommunikatsioonijuht, ehk siis tema kindlasti innustab teid kõiki oma ideedes tegema ägedaid TikToki videosid ja seda ise võimalikult palju jagama. Ja ka tema on see, kes teie ideid jagab siis meie võrgustikesse, et nad saaksid võimalikult palju sellist avalikkuse tähelepanu. Ja siis olen mina, kes olen samamoodi Kadril toeks ja aitan mentoreid häälestada, et oleks teiega valmis kohtuma ja teid aitama. Ja mis on siis sinu järgmised sammud? Siin on see, et kui sa juba oled idee esitanud, siis palun jaga enda ideed sotsiaalmeedias, kanalites ning kutsu endaga inimesi liituma. See on kindlasti väga suur samm panna üldse oma idee avalikuks ja see tundub, et mis nüüd mina, et kas ma üldse, kas ma olen seda üldse väärt seda tegema, aga tegelikult ma luban teile, et see tunne, kui sa paned selle idee või selle mõtte üles ja kui sa näed, et tegelikult sama probleem või sama väljakutse võib olla väga paljudel Eesti inimestel või siin elavatel kodanikel, siis tegelikult see teeb suurt rõõmu, et sa näed, et sa pole oma mures üksinda. Tegelikult
sinul on veel mõttekaaslasi. Ehk siis kindlasti jaga. Meie omalt poolt jagame ka just nendes võrgustikes, et igale meeskonnale liitub see ka üks mitte eesti keelt kõnelev isik juurde. See on väga-väga tähtis siin. Ehk siis jaga oma ideed sotsiaalmeedias, igas kanalis ja kutsu inimesi endaga liituma. Või kui sul on sõber, kes tahaks liituda, siis ütle talle, et kuule, väga äge asi on toimumas. Kui sa pole veel registreerinud, siis nüüd on õige aeg. Meil registreerimine läheb lukku 17. aprill, ehk sul on aeg tuua see lahendus letti ja anda tõesti nagu endast parim, et see ellu viia. Või kui sa tead, et kellegi vaade või kogemus, mis võiks siin ideede lahenduse juures olla kasulik, siis kindlasti kutsuda kaasa häkatoni päevale või kutsuda kaasa meie eelüritusele, sest tihti juhtub nii, et mõni idee just vajab ekspertiisi, mida sina näed, et see võiks olla oluline siia tuua. Et minu poolt on esitlus tehtud, et ma nüüd hea meelega ma võtaksin selle jagamise maha, sest ma üldse ei näe. Ma loodan, et ma näen, et meil on tulnud päris palju küsimusi ja ma hea meelega vastaksin neile. Nii. Ja meil on küsimus Kadi Kernelilt, et meil on väga palju ideede arendamise ja valideerimise teemat, kuid kui palju on rahastus teemat ja kui palju me käsitleme selles suunas. Ja meil on tegelikult kasutatud mentoreid just näiteks avalikus sektoris, kes teavad, kuidas teatud sotsiaalsed projektid saavad toetust. Ja. Et meie ei jaga välja otseselt nagu rahalist grante või rahalist toetust, aga meie tõesti läbi oma kontaktivõrgustiku saame teile anda nõu, et sellisel juhul, nagu see idee praegu on, et kus ta sobituks ka siis nagu toetust saama, küsima või mis võimalused on selle idee elluviimise rakendamiseks. Me läheme rohkem süvitsi sinna sisse, kui me teeme seda oma praktikumi programmi, ehk seal on üks moodus selle jaoks jätkusuutlikkus, aga siin häkatonis on pigem sellise nagu mõtestamine, et mis on probleem, mida me lahendame, kuidas me lahendame seda ja mis viisidega. Et Anu, kui sul on mingit lisainfot selle peale, siis anna mulle märku, aga nii ma praegu vastasin tõesti. Küsimus oli, et... Ehk siis, et tegelikult rahastuse teema tõesti, et see sõltub väga palju sellest, mis on idee ja kes on tiimis, missugused on teie võimekused ja me tänane mentorite taust, ma arvan, et ja no meie enda oma ka, on ikkagi nii palju lai, et ma arvan, et me oskame suure tõenäosusega peaaegu et kõik ideed juhatada kuhugi edasi, et mis need järgmised sammud rahastuse jaoks võiksid olla. Ja see on kindlasti hästi oluline tee kogu selle protsessi juures. Me näeme ikkagi seda, et meie jaoks, ma ei ütle nüüd, et nagu edukuse mõõdik, aga õnnestumise mõõdik on ikkagi see, kui ideed päriselt saavad toimima hakata ja selleks me näeme, on vaja aru saada, kuidas toimub rahastus ja sellel me kindlasti paneme palju tähelepanu, et me ise olles väga palju erinevates nii-öelda rahastus, ma arvan, maailmades võiks selle kohta öelda sees, siis me teame seda, kui oluline see on ja see on kindlasti üks oluline teema, mida kõik need mentorid, kes on ärimaailma taustaga, toovad teile pildile ja aitavad näha rahastusvõimalusi. See võib olla natukene harjumatu või ootamatu teie jaoks, aga see on ülioluline teema. Koolituse raames, häkatoni või ideepäevade raames on rohkem ideest arusaamine ja keskendumine, aga koolituse teemal väga oluline. Aitäh küsimuse eest. Kas teil on veel mõtteid küsimusi?
Kadi küsib, et kui ideed on juba omajagu arendatud, et kas siis peaks liituma mingis järgmises etapis või siiski kohe? No, Ma jätaksin Anule selle ja. põhimõtteliselt on võimalik liituda nii ja naa. On võimalik tulla kohe esimeses etapis ja tulla teha, ma arvan, et see on natuke selline proovi või tunnetuse koht ka. Me võime teile lubada mentoreid, koolitajaid, kõike seda, aga lõpuks sul peab nagu tekkima selline hea usalduslik suhe kellegiga, keda sa usaldad ja kus sa näed, et siit me saame edasi. Ja see on teie enda valida, et kas te tahate natuke rohkem siin protsessis olla või natuke vähem, et tegelikult on teine liitumise võimalus või koht ka, et kui sa ei taha osaleda ideepäeval ja sulle tundub, et meil on ideepäeval tegelikult kaks olulist asja. Üks on see, et see idee saab täpsustuma, aga teine oluline asi on ikkagi see, et kui te tulete kokku inimesed, võib-olla see on teie sõpruskonnast, keegi teab kedagi, aga võib-olla mõned päris võõrad. Ja siis te saate üldse aru, kes need on, kellega me seda koos tegema peaksime hakkama. Sest meie enda lähenemine selles protsessis on see, et ideede elluviimisel te olete väga palju tugevamad siis, kui te olete tiimis koos või te teete seda koos kellegiga. See annab väga palju rohkem elluviimise jõudu. Ja kui sa seda ideed oled pigem täna arendanud nagu oma peas või võib-olla kellegiga kombanud, siis see, et sa saad seda teha koos kellegiga, annab sulle jõudu, aga ta tegelikult, eks päriselus on ikka nii, et eks ta hakkab neid nurki ka natuke maha lihvima, et kuidas me siis koos saaksime seda asja teha. Ja võib-olla see lahendus on siis see, et kui sa tahad, et su tiimis oleks veel tuge ja kaasamõtlejaid, kellega koos seda teha, siis pigem tule kohe alguses, isegi kui sa oled idees oma peas juba arendanud, kuidas iganes sa seda arendanud on, võib-olla kuskil isegi protsessides olnud. Kui sul on hästi kokku töötanud tiim, ehk siis, et me oleme juba midagi seesugust koos teinud ja me võiks kohe nüüd hakata tegema järgmist asja, siis tegelikult võid tulla ka nagu järgmisesse etappi, siis kui hakkab selline inkubatsiooniperiood või arendusperiood, kui see tiim on juba kokku sulanud, et ma tõmbaks sealt need piirid vahele. Aitäh. Ja aitäh pöialde eest ka. Aga küsige veel, siis saavad asjad selgemaks ja kõik küsimused on hästi-hästi väärtuslikud. Mina ütlen omalt poolt, et tulge muidugi kohe. Mida rohkem ja varem, seda ägedam protsess on. Nõus. Aitäh, Rain. Ja praegu see, et kuna siin on nagu nii tegijad koos ja laia ampluaaga, et võib-olla see idee, mis sai esimese emotsiooni või esimese ideena kirja pandud, et võib-olla see on liiga lahja teie selle ettevõtlikkuse ja suure selle visiooni puhul. Kui tahad parandada, lisada mingi... Vabandust, mina ütlen seda, et kui vahepeal mõtteid juurde tuleb, kindlasti saab parandada ja täiendada ja tasub koos edasi mõelda. Ja ma arvan, et ma annan kohe Aigi sulle ka sõna, kes ütleb seda, kuidas seda tehniliselt teha saab, mina ei oska. Aga idee puhul ma ei arva, et peaks tundma seda, et see idee on lahja. Sest vaata, see, mis selles idees juhtub, on see, et kui see idee on nagu maailma parim, maailma vallutav ja muutev idee ja see on tohutult valmis ja see on ainult sinu peas, siis sul on väga keeruline tõmmata kaasa teisi, kes samavõrra vaimustuksid selle asja elluviimisest. Täiesti rahulikult võibki olla natuke laiali erinevad asjad ja annab ruumi tegelikult kõikidele tulla, mõelda ja panustada, sest kui te seda koos teete, siis see tekib teie enda omaks. Ja seda on nagu julgem ellu viia. Nii et selles mõttes ma arvan, et seda ei pea üldse muretsema, et kas on lahja või ei ole. Sellepärast ei tasu üldse muretseda, sest me lõpuks ikkagi vaatame seda, kuhu see elluviimise jõud tekib ja kuidas sellega pärast tulevikus edasi liigutakse. Ja. Tehniliselt poolt, Aigi. Ja, tehniliselt on niimoodi, et esiteks suur kallis olla. Me kindlasti ei taha, et keegi tunneks, et me oleme kuidagi
üliettevõtlikud, et pigem on see, et meie eesmärk on see, et igaüks peaks tundma, et ta kuulub siia, et igaüks saab olla ideemeister, igaüks saab olla ideemeister. Ja tehniliselt on see niimoodi, et kui sa juba oled oma idee esitanud, siis meil on praegu üles ehitatud selliselt, et kui kolm mentorit annavad tagasisidet, sa selle kätte saad, siis on sul võimalus oma sõnastust täpsustada, ideed täpsustada ja siis see uuesti läheb laivi, et see on praegu niimoodi üles ehitatud ja sa seda kindlasti teha. Ma ei ole veel hetkel andnud meie 3 tagasisidestamismentorile nagu rohelist tuld, ma mõtlesin, et me teeme selle infopäeva ära ja siis ma kogun mõned ideed kokku, ütlen, et olge head, et nüüd on teil võimalus tõesti tulla meie platvormile, hakata neile andma seda head hoogu juurde. Ehk siis ma usun, et juba järgmine nädal on need ideed, esimesed saavad ka esimesed tagasisidet tagasi ja saate oma ideed täpsustada ja siis uuesti avaldada, aga kindlasti on iga inimene on ideemeister ja me oleme seda programmi ka selliselt alati üles ehitatud, et igaüks peaks tundma, et ta kuulub siit ja igaüks saab luua midagi väga ägedat ja elu muutuvat. Kas on nii, Rain? Ja ma tahtsin kommenteerida, ma kõigepealt vabandan, ma täna pilti ei näita, aga ma tahtsin öelda, tehniliselt on see, et ega kui idee 2 päeva või 3 päevaga on vahepeal edasi arenenud, siis võib alati uue idee esitada. Et me võime vana idee maha võtta, uuega edasi minna, et seal ei ole mingit probleemi. Aga see, et äkki meie idee on lahja, siis siinkohal ma ütlen, et see nii ei ole. Sellepärast, et kõik ägedad muutused maailmas algavad ühest lihtsast ja nii-öelda lahjast ideest. Et see ongi ju tegelikult ideepäeva eesmärk, et me tuleme kokku, saame kokku inimestega, mentoritega, tiimidega, arutame läbi, arendame edasi, mõtleme juurde, et see ongi tegelikult ju see protsess, mismoodi ükskõik kui lahja või tugev see idee on, aga et hakkab tegelikult päriselt arenema ja elama ja sa kohtud inimestega, kellega sa võib-olla enne ei osanudki kohtuda ja nad toovad sulle mingit lisaväärtust. Et see, ma arvan, et siin on pigem nagu protsessi nautimise küsimus ka natukene ja kunagi ei tea, kuidas ja kuhu see idee edasi läheb, aga et igal juhul me oleme seal taustal kogu aeg toetamas ja nõu andmas. Ja mina muidugi oskan alati nõu anda selles osas, et kuidas siis seda ideed suureks ja kõlavaks teha, aga nii, et teised su lähikonnas ja kogukonnas ja piirkonnas sellest kuulda saavad ja liituda tahavad. Et selles mõttes kuskilt tuleb alustada ja see, kui juba idee on esitatud, ma arvan, see on juba väga, väga hea alguse koht. Aitäh, Rain. Ma olen, et Triin naeratab, mis on super. Aitäh teile ja. Väga hea. Aga küsige veel või kui kellelgi veel on kahtlusi, kõhklusi, soovitusi, siis me hea meelega kuulame. See on see hetk praegu. Kadi küsis, et kas üks inimene saab mitu ideed esitada? Vastused on jah ja ei. Et sa saad olla ühe idee nagu perenaine, aga anonüümselt võid sa ideid ju veel esitada. Oluline see, et Hackatoni päevale jõuab idee, kus on komplekteeritud meeskond ja seal on olemas vajalik arv liikmeid ja sa ise oled seda liikmeid seal hoidmas ja edasi viimas. Ehk siis, kui sa saad ennast kuidagi poolitada, tuua 2 ideed Hackatonile, siis on see võimalik. Aga kui sa tead kedagi, et sul on 2 väga head ideed, tahad neid ülesse panna, siis sa saad seda teha selliselt, et peab olema mingisugune keegi, kes selle idee nagu võtab omanikuks. Ehk siis igal ideel peab olema tegelikult tekkima selline peremees, perenaine, omanik, kes selle ideed siia Hackatonil toob, kes oma meeskonna eest hoolitseb, kes infot jagab meeskonda, kes Hackatoni päeval aitab seda kõike nagu koordineerida. Nii et ideid esitada saab,
aga häkatoni saab tuua ainult üks Kadri saab olla ainult ühes meeskonnas, et me ei saa sind jagada. Ja Taigi, ma pean vahepeal tõlkima. Ehk siis, et kui Haigi räägib häkatonist, siis me kõik mõtleme sellel ajal all ideepäeva. Just. Ehk siis, et ideepäev on see formaat, millest me siin räägime ja ta ei ole traditsiooniline häkaton, nii et selles mõttes ongi, et teistsugusel kujul, teistsugusel viisil ja viib teid hulgaliselt sammudega edasi. Nii, veel küsimusi või kommentaare? See häkatoni päev, ideepäev, milline see ideepäev on? Kas see oli küsimus, Kadri? Just. Ehk siis, et see ongi ideepäev. Nii, just. Ja kas meil ideepäeva kohta oli ka mingi slaid, mida me juba jagasime? Meil oli üks slaid ja ma lihtsalt rääkisin... Võta see korra meeldetuletuseks ette, et siis vaatame korra, mis meil slaidi peal kirjas on. Ja, üks moment. Ma olen 2 ekraaniga ja ma jätkuvalt ei leia üles oma hiirt. Ta tikub jah sinna teise ekraani vahel ära kaduma ja sa pead teda sealt taga ajama nagu spunki mõnikord, aga vast tuleb sealt see välja. Nii, üks moment. Aga niikaua, kuni Aigi leiab ekraani ja kohe võtame selle kirjelduse ekraanile ka, siis mina küsin tegelikult teistelt, et kes nüüd küsinud või kommenteerinud ei ole, et lihtsalt kommenteerige korra chati, et kuidas teile tundub, et kas meie ideemeistrite programm tundub huvitav, kas te tahate osaleda, kas te tahaksite osaleda tiimis või tahaksite esitada oma idee, ma saaks natukene aru, kuidas teie enda tunded ja mõtted on ka nii ja nüüd tuleb meile kohe slaid ka siia ekraanile. Praegu on aitäh slaid, aga me jõuame siis nii ja ideepäevast. Mentorid, just. Mul selle slaidi pole mul toodud välja, kas ideepäev, kui selline toimub, ta algab hommikul kell 10 hommikul, me tervitame teid siin T1 keskuses ja moodustame tiimid, on väike selline sisseelamine, kus te saate oma tiimidega, teiste tiimidega tuttavaks ja algab, lähete oma pesadesse ja teil, nüüd on nagu selline sõna, nagu me kasutame nagu sprindina, et me pole sellele teist asendit öelnud, et meil tegelikult on 3 sprinti, ehk siis me teeme 3 sellist ajurünnaku sessiooni 1,5 tundi ja iga pärast sprinti on teil selline mentoriga kiire arutelu. Mentor on küll teie juures ja suunab teid vajadusel, aga sellised 1,5 tunni pärast me vaatame, kaugele te olete jõudnud. Kindlasti on meil plaanitud lõunapaus, ehk siis meil on 1,5 tundi ja 1,5 tundi me teeme lõuna, teeme viimase 1,5 tundi, valmistame esitluseks ja on lõpuüritus. Ehk siis sellised 4 osas on päev ette nähtud. Mul ei ole nagu paremat slaidi, aga või ma ei tea, kas sa sooviksid rohkem teada, et mis on nendel sprintidel või nendel ajurünnaku sessioonidel nagu täpsemalt kavas või plaanis, siis ma selle informatsiooni saan teile hiljem edasi saata, aga mul täna selle kohta slaidi ei ole, ma väga vabandan. Et kas sa saaksid mulle anda nagu märku, et kas sa tahaksid veel täpsemat informatsiooni või... Nii. Milline see on? Hästi. Ja Kadi Keerner. Ja Kadi, mina saadan sulle selle ideepäeva siis täpsema kirjelduse postile ja siis saad juba sealt, kui on küsimusi, saad mulle kas küsida juba eraldi. Suurepärane. Aga mina loen siit praegu meie vestlusaknast, et Margit kirjutab, et osaleb ideepäeval koos tiimiga, sest siis on hea võimalus veel ideed parandada. Ja ma arvan, see ideepäeva üks roll ongi see, et paljude puhul, kellel nüüd tiimiliikmed võib-olla, kellega te olete enne põgusalt online'is kohtunud, saategi päriselus kokku ja natuke aru juba kes keegi on. Ja saab meeskonna tugevamaks ka. Ja siis kirjutab Kerli, et plaan on tal ka idee esitada ja leida mõttekaaslasi selle lahendamiseks.
ja saan aru, et väga sarnane Riigikantselei poolt korraldatud ideesprintidega, tore, et ma arvan, et üldiselt, kui ma lihtsalt peegeldan, et mulle tundub, et Eesti on väga aktiivselt arendanud kõikvõimalikke koostöötamise formaate, et olgu need siis häkatonid, ideepäevad, tiimläbid, ideesprindid, mida iganes. Ja see tähendab seda, et vist ongi, et ükskõik kuhu sa satud, siis sa pead olema natuke valmis selleks, et see on üks järgmine, natukene teistsugune, võib-olla ka sarnasem teisega, aga ikka põhiasi on see, et me töötame koos, meil on natuke erinevad tööriistad, mida me seal kasutame, aga mõte on siis see, et tekivad sellised tugevad, üksteisele rõõmuga toetavad sellised koostöötavad tiimid, kellega saab siis juba asju edasi arendada. Et eks see selline koosmõtlemise areng on tegelikult Eestis hästi-hästi rõõmustav, et ma vaatan tõesti rõõmuga, mida tehtud on. Aga väga tore, et Kerli plaanib tulla. Kui keegi tahaks veel kommenteerida, siis hea meelega loeks teie tagasisidet. Hästi, aga kuna ma ei näe kommentaare, siis võib olla, et on veel hetk vaja, kui te tahate send nuppu vajutada, siis hoian veel hetke vaikust eetris, aga Aigi. Ja ma tahtsin seda, et alati, kas see on ideepäev, häkaton, ideesprint, labor, siis tegelikult alati kõige võtmetegur on see, et on need inimesed, kes tol päeval tulevad kohale ja sinuga koos mõtlevad, sinu kõrval mõtlevad ka tegelikult ägedatele väljakutsetele Eesti ühiskonnas, et see on see kõige suurem kingitus, et metoodika võib olla selline ja teistsugune, aga see väärtus tuleb see, et tegelikult, et ühes aegruumis saab grupp inimesi kokku, kes tegelikult tahab ise olla lahendaja, tegelikult ise midagi ära teha ägedat, et see on alati selline element, et igas kohas on teistsugused inimesed, teistsugused korraldajad, mis toob omakorda teistsuguse vaate sinu enda mõtetele ja tegudele, et selle inimfaktor on alati midagi see, mis on mõnes mõttes juhuslik, aga alati paneb nii palju sellist väärtust juurde siia protsessi. Ja ma pidin seda ütlema alguses, aga nüüd ma ütlen selle lõpus, et tegelikult meie suur tänu on Šveitsi Eesti koostööprogrammile koos KÜSK-iga, kes on selle algatuse ellu kutsunud ja tahtnud seda muutust Eesti ühiskonnas luua, et oleme neile väga tänulikud, et nad on sellise võimaluse loonud, et meie Vision Eesti tiimiga saame siis koos teiega seda programmi ellu viia, aga tahtsin ära markeerida, et oleme väga tänulikud selle rahastuse võimaluse eest, mis on see, et kõik, kes tulevad osalema, saavad selle siiski tasuta. Et tuleb lihtsalt ise tulla kohal, oma aega panustada selle väärtuse loomiseks. Ja, et kui ma ei ole näinud, et oleks keegi trükiks, et mina hea meelega kuulutaksin selle ideepäeva, teabepäeva lõppenuks. Kindlasti meil tekib sellest salvestust, nagu me lubasime. Jagame seda salvestust teiega ja siis juba küsimused ka me saame panna siis sellele meie platvormile, et sinna loome ka küsimuste-vastuste koha ja jagada täpsemalt plaani, kuidas siis see ideepäev ka nagu ajaplaani mõttes välja näeb ja kuidas me seda oleme planeerinud. Nii et meie poolt on see olemas, et oleme väga tänulikud teie aja eest. Aitäh, et tulite, aitäh, et te jäite. Ootame teie ideid enda platvormil. Nagu ma ütlesin, et iga küsimus ei ole kunagi rumal ja on väga-väga oodatud. Ehk siis, kui te märkate meie platvormil midagi, mis ei toimi või ei tööta, siis andke meile kindlasti teada, et me saaksime sellega tegeleda ja kohtumiseni juba kõigiga siin T1-s Tallinnas tuleb väga-väga äge päev. Et aitäh teile. Ja enne kui päris akna kinni paneme, siis kindlasti innustame ideid esitama ja protsessis kaasa lööma. Aga kui miskil põhjusel tundub, et see ei ole praegu see hetk,
kõike muud on liiga palju, siis me oleme ka väga tänulikud, kui te seda infot edasi levitate. Kui te teate kedagi, kes võiks osaleda ja tahate natuke niimoodi viisakalt nügida, et tead, et nüüd äkki võiks proovida midagi teha. No kellel siin lapsevanemad on või midagi taolist, et me ikka nügime neid natuke. Et siis palun edastage seda infot, eks ju, et lihtsalt levitame koos niimoodi, et tekiks palju ägedaid asju ja eks üks äge idee viib teiseni ja inspireerib tegelikult väga paljusid. Nii et aitäh selle eest ja tõepoolest, et anname asjale kõla. aitäh teile. Aitäh. Kena pärastlõunat. Aitäh.